Dari Jalan Profesor Muhammad Yamin, SH, nomor 199, Aur Kuning, Bukittinggi. Inilah 88,9 FM, Programa 4, Radio Republik Indonesia Bukittinggi. Suara Budaya, Ranah Minang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik pagi, dunsanak budaya. Batamu kito baliak di acara Pasan Mande. Untuak kali ko, kito akan mambahas tentang upacara adaik salingka kahidupan. Dan alah hadir narasumber kito di siko, dunsanak yo, basamonyo Bundo Hafrina Oktaviani, SPD, Bu Hajah, atau biaso nan dikenal sebagai Bundo At. Assalamualaikum, salamaik pagi, Bundo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iyo, Bundo, baa kabanyo hari nangko, Bundo? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampai Bundo kamari kini. Iyo, cerah nampak Bundo hari ko, Bundo. Amin. Iyolah. Dunsanak budaya, kehidupan masyarakat Minangkabau sajak dahulu indak hanyo diwarnai oleh nilai-nilai kekeluargaan nan kuaik, tapi juo oleh rangkaian adat nan mairingi satiok perjalanan hidup manusia. Mulai dari kelahiran, yo dunsanak, tumbuah kambang, pernikahan, hinggo mahadok Sang Pencipta. Nah, dunsanak budaya, kito akan mambahas itu di Pasan Mande kito kali ko dalam upacara adaik salingka kahidupan basamo Bundo Aat. Bundo, langsuang se Wati batanyo yo, Bundo. Iyo. Bundo, nan sabananyo apo nan dimukasuik dengan upacara adaik salingka kahidupan ko, Bundo? Upacara adaik, Iyo. prosesi, kegiatan, Iyo. masyarakat, mungkin seluruh awak Nusantara lah. Iyo. Daerah yang berbudaya, Iyo. pasti ado adatnyo. Betul. Jadi, prosesi adat, mulai itulah bedanyo awak yang berbudaya, dari mulai Dalam hamil dah dulu. Kandungan, hamil, awak dikanduang dek urang tuo awak, Iyo. sampai awak maningga. Iyo. Ado prosesinyo. Nah, prosesi adat salingka kehidupan, Iyo. itu kalau awak caliak kini, kalau dulu itu batua-batua dijalankan dek masyarakat awak. Betul. Karano apo? Karano itu adalah bertalian dengan awak, adaik awak ko, adaik awak urang Minang, Betul. adaik bersandi syarak, syarak bersandi kitabullah. Iyo. Prosesi kegiatan adaik dari mulo awak, dari kehamilan sampai kelahiran itu yang awak lakukan itu berdasarkan kepada Al-Quran dan hadis tu. Ha, ndak buliah. Namonyo awak urang Minang, Iyo. kalau awak urang Minang, yo Islam. Jadi adaik awak tu berpedoman ka situ. Jadi, baa kok dilaksanakan. Jadi, kalau budaya tentang dari kehamilan sampai kematian tu, mungkin ndak awak urang Minang se doh. Iyo, betul. Di daerah lain yang punya budaya, Iyo. ado lo caro, Iyo. cuma caro no berbeda. Betul. Jadi, awak urang Minang, kalau awak ndak melakukan, iko kalau di adaik ko awak, prosesi ko biasanya dalam dua keluarga. Antaro pihak laki, keluarga bako laki-laki, yo, nah, tu pihak awak. Jadi, dalam adaik awak ko, awak parati-paratian, yang apo, yang memulai upacara ko dari pihak laki-laki. Contoh. Iyo. Prosesi adat cako yo. Iyo. Bundo sabuikan se dulu, nan awak bahas mungkin ndak sadonyo doh. Buliah, Bundo. Pertamo, prosesi hamil, upacara kehamilan. Iyo. Kali samo tadanga dek awak tu. Mungkin awak lai lo marasoan dulu. Iyo, iyo, iyo. Lah sakian hamil awak, alah agak siaik badan awak, Iyo. takana di mintuo awak. Tu, alah si anu, no lah siaik, lah sakitu lo kanduang no, awak pailah kian liak. Itulah upacara tu. Iyo. Itu namonyo kalau urang awak, urang Minang manujuah bulan. Kalau urang Kurai, adaik salingka nagari, itu namonyo mambuek janji. Mambuek janji. Manujuah bulan tu mambuek janji namonyo. Keluarga laki-laki datang ka rumah padusi. Minantu no. Kan yang melaksanakan pihak laki-laki namonyo tu. Itu dari segi agamo, barasonyo lah menanamkan raso, bahaso anak nan di awak kanduang tu adolah darah dagiangnyo. Iyo, iyo. Darah dagiang dari bakonyo. Tu no lah berkewajiban no dari amil awak. Kemudian, ado lo namonyo sudahlah upacara kelahiran. Lah lahia anak awak, lalu nan dilakukan oleh mintuo awak. Upacara kehamilan, kelahiran, biko namonyo mamotong tali pusek, atau turun mandi, akikah lah namonyo, manjalang umua anak 3 bulan. Sudah tu, lah patuik lo anak masuak mangaji. Lah pandai mangaji. Proses mangaji tu, kalau awak urang Minang sabananyo banyak itu. Banyak, ya, Bundo. Ilmu yang utama sakali tu, itulah dulu urang Minang ko. Dulu urang Minang dak do basakolah doh, tapi mangaji, sia guru ngaji no. Mangaji tu banyak lo tu. Kalau dibahas habis, anu, awak ciek-ciek awak bahas. Jadi. Tu prosesi, ya, prosesi khatam Al-Quran. Baa lo adaik awak. Kemudian, lah bakatam, lah gadang lo anak awak, lah patuik. Lah patuik lo bia laki-laki bapadusi pernikahan, perkawinan, ado lo prosesnyo. Tu panjang lo prosesnyo. Tu baa lo biko lah apo, kok nan laki-laki lah patuik lo nyo, lah, anu, kok batagak gala lah nyo. Batua. Tu prosesi adat jo doh. Terakhir biko kematian. Ado lo prosesi. Jadi yang wak bahas kini mungkin dari lahia, kelahiran sajo, kematian. Jadi yang Bundo sampaikan kini, prosesi adat ko tentang kehamilan dulu ya. Iya, boleh. Itulah adat, upacara adat atau prosesi adat iko, baa kok diadoan. Salah satunya adalah untuk menguatkan tali silaturahmi. Antaro pihak mertua jo minantu. Kalau lah ka lahia lo cucu, tu awak lah menanamkan raso kepemilikan ka anak nan ka lahia dari pihak laki-laki. Jadi, dalam segi adat Minang, memang kita bersuku ke ibu, tapi dalam segi nasab, kita bernasab ke ayah, bersuku ke ibu, kepemilikan awak ko adolah labiah barek tangguang jawab bako. Darah awak ko, dari hamil tu awak lah, nyo lah bertanggung jawab ke awak. Manujuah bulan, atau kalau bahaso urang Kurai no, mambuek janji. Baa kok 7 bulan, mungkin dalam segi kesehatan awak padusi ko, 7 bulan tu awak lah kuaik. Kalau lah 3 bulan awak sadang-sadang Iyo, barek, barek, banyak aponyo, jadi 7 bulan tu awak lah kuaik. Mungkin kok dalam segi tenaga, selero makan, lah jadi lamak, 7 bulan datanglah keluarga laki-laki ka rumah awak. Cuma keluarga awak manunggu sajo. Yang melakukan upacara adat-adat tu keluarga laki-laki. Apo yang dibaoknyo? Mambaok sagalo buah nan masam-masam. Itu baok no. Sudah tu manjujuang bareh keluarga. Yang pokok-pokok situ yang datang tu keluarga awak yang apo, anu si, atau bako dari keluarga laki-laki, atau dunsanak nan laki-laki, datanglah misalnyo agak tigo jamba, agak ampek jamba, datang ka rumah awak. Tu nyo mambaok bareh, tu mambaok, anu, buah-buah tu. Beko mambuek kakek labu, kolak labu. Kakek labu tu, labu tu diancuan, dimasak. Cak bubua. Tu, yo dibubua. Dibubua, tu dimakan di rumah, dibaok ka rumah minantu tu. Tu dimakan. Minantu tu mamakan baa lo caro no minantu makan. Oh, diduduak lo minantu. Iyo. Ah, tu diatak lah bubua cako. Ah, jadi diatak sendok no jo daun. Oh, ah, minantu tu, iyo, iyo, duduak malakang ka pintu. Ah, baa kok lah, kok ka balakang ka pintu. Sudah nyo makan, nyo cambakan ka pintu. Oh, sendok daun. Ah, tu. Cuman, oh, iyo, kini ko hal-hal yang saketek model tu, urang datang ya sekedar pai makan, pai, anu, baok bareh, iyo, yang buah-buah tu ndak dibaoknyo. Ah, jadi secara anu, awak urang Minang tu yo itu, baok namono, ado daerah lain, masam namono, ado awak namono ambek janji, ado namono manujuah bulan. Tapi dalam awak urang Minang ko, iyo, dalam prosesi adat, upacara adat kehamilan tu lai dilaksanakan. Ah, bantuak itu banalah awak ko sabananyo, awak lah mananamkan ka calon bayi tu. Iyo. Lah mananamkan rasa. Ah, rasa kepemilikan, rasa awak mananti anak. Batua. Ah, tu dalam prosesi adat. Ah, kalau urang Kurai, lah sudah, anu tu biko, babaok lo lah minantu, bilo ko pai malam ka anu. Oh, iyo, iyo, tu. Iyo, jadi kadang lai, anu, nanti lah kini mak, nanti silah. Ah, iyo. Tu, dibaok lo bamalam ka rumah awak. Jadi caliak situasi no. Kadang baa, Bundo, kalau urang-urang di rantau baa tu. Iyo. Ah, yo kalau lai di rantau nyo baa leh. Ah, tapi wak selalu mangingat, ko lah harus ko di rumah kami manujuah bulan guah. Iyo, iyo, iyo. Tapi karano nyo no di rantau, mungkin biko pas hari rayo, walaupun minantu anak di rantau, iyo, tapi nan awak Bundo sabagai mintuo, iyo, datang jo ka rumah. Tetap itu yo, Bundo, yo. Manjalin jo silaturahmi ka rumah. Tetap mambaok-baok yang tadi tu. Oh, ndak mambaok, oh, datang bersilaturahmi si. Silaturahmi. Cuma disabuik si. Iyo. Ah, aturan no ko lah 7 bulan no ko, awak doa kasin lah, tapi lai tasabuik di awak. Artinyo awak masih manjalin keluarga, walaupun ndak ado minantu jo keluarga nan di rumah. Iyo, iyo. Itu wak urang Minang. Jadi nan bakarik, iyo, iyo. Anak awak, anu, tapi awak manjalin silaturahmi jo keluarga. Ah, itu prosesi adat tu. Iyo, itu urang Minang ko. Jadi, bakarik jo anak awak, iyo, ndak ado anak awak, jo adiak no, jo kakak no, jo etek no. Iyo. Ah, itu yang melaksanakan adat di rumah. Iyo, ah, tu. Iyo, iyo. Jadi, cuman kini karano awak ko lah Nusantara. Iyo. Ah, lah bakarik, baipa, babisan dengan urang lah lain suku. Iyo. Ah, tapi walaupun lain bana, minantu awak ndak urang Minang misalnyo, iyo, tapi tetap jo lah awak karajo. Tetap yo, Bundo. Ah, jan, oh, no ndak urang awak, ndak paralu. Ah, tetap awak ndak mambedakan minantu awak urang ma, urang ma. Iyo. Tapi kewajiban awak sabagai, kalau awak urang Minang ko, kewajiban awak ka minantu, awak karajoan juo. Iyo, iyo, iyo. Walaupun, baa ko namonyo, yo bak kecek Bundo ndak ado di rumah. Ah, sia nan keluarga no, walaupun dalam ucapan sajo awak sampaian, tapi awak tetap ado basikaba namonyo. Iyo. Ah, basikaba, baraso iko adolah minantu awak. Jadi, itulah jalinan awak mulai dari no kanduangan. Betul. Ah, lah itulah mambantuk awak tu. Allah lah mapuan manyambungkan silaturahmi awak jo calon anak awak, calon cucu awak tu. Iyo. Tu sabananyo. Ah, kemudian, lah lahia cucu. Ah, awak sampaian kalau cucu ko lai sakampuang jo awak, yo. Iyo. Ah. Lah lahia cucu, itu upacara adat kelahiran lai namono tu. Upacara adat kelahiran. Ah, kalau model cako tu, ambek janji, yo. Iyo. Ah, kini upacara kelahiran. Anak lahia di rumah sakik. Ah, kalau adaiknyo awak, urang Minang lah. Anak pulang dari rumah sakik tu, tu nan manjapuik, yang mangendong si bayi cako, bako no. Bako. Pihak apak no. Iyo, iyo, iyo. Awak sabagai mintuo, awak bawa kain panjang ciek tu. Ah, itulah. awak manggendong bayi cako tu pulang. Tu masuak jo ka prosesi kelahiran, ya, Bu, tu? Kelahiran tu. Cuma kadang kini ndak, biasolah, nah, tu kalau dapek, awak manjapuik. Tu bawok kain panjang ciek. Awak manggendong si bayi cako. Bawok pulang. Alah 2 hari, 3 hari no di rumah atau bisuaknyo, itu namonyo prosesinyo mamalami paja. Awak datang baliak. Oh, datang lo baliak. Ha, datang. Misalnyo bundo, anak bundo laki-laki tu nan malahian. Kalau ndak ado bundo, adiak bundo, atau kakak bundo, datang ka rumah cucu cako. Urang pihak keluarga tu lah tahu, kami biko ka rumah mamalami paja namo no. Mamalami paja tu apo yang wak baok? Yo, kalau wak urang Kurai yo bareh. Bareh. Kok pisang lah sasikek. Pisang. Ayam. Ayam. Ayam kalau anak wak laki-laki baok ayam jantan. Kalau anak wak padusi baok ayam batino. Tu dikapik tu. Ya, dijujuang. Baok lo lah kok pamakanan, kok karupuak lah, saketek yo. Pai wak baduo. Kok jo adiak wak atau jo kakak, anak, apo namonyo? Ipa dari, anu, minantu wak cako, eh. Jo awak bundo pai jo anak bundo yang padusi misalnyo. Ndak ado anak bundo padusi, jo cucu, jo sia lah pokoknyo, pailah agak baduo urang. Tu namonyo pai mamalami paja namonyo tu. Tu anak baru pulang rumah sakik. Iyo, iyo, iyo. Nah, tapi ndak ado lo yang malam wak situ doh. Tapi namonyo, pi ko mungkin kalau jauah anu cucu di Padang bisa jadi. Tapi Padang bisa jo urang pulang baliak kini kan. Nah, gitu, tu dari sudah prosesi kelahiran mamalami paja. Sudah tu lah agak kuek anu paja tek. Kalau kini namonyo urang mambadak paja, turun mandi, potong tali pusek namonyo kan, lah apo, lah rareh puseknyo, tu ado lo upacara, tu, makan kok kekah, beko di ka rumah no urang siak. Situlah prosesinyo anak turun mandi. Itu yang bamalam tadi jo turun mandi tu babeda pulo, Oh, tu malam tu baru lahia doh. Baru anak pulang rumah sakik doh. Ai lo ko. Yo. Kalau nak umua-umua lah manjalang lah 40 hari atau lah 3 bulan kan. Tu, jadi prosesi, namonyo cako do ni, Bundo? Nan turun mandi, turun mandi, kalau istilah urang awak, mambadak paja. Mambadak paja. Artinyo anak tu lah buliah disentuh dengan, apo, alam yang lain, lah buliah dibadai. Lah buliah turun ka laman gitu kan. Kalau sabalunnyo kan ndak buliah. Cuman urang kini anak no alun sabulan lai baok no kian ka kamari. Jadi kalau dulu urang awak sabalun anak ko dikenalkan dengan lingkungan alam luarnyo, tu, potong rambuik ge lah namonyo tu dulu. Tu anak tu di rumah se dulu. Ndak buliah baok-baok ka kamar. Nah, itulah upacaranyo. Beko kalau kini kan disambian jo urang jo kekah. Iyo, batua. Ka rumah nu urang, atau nyo lah baok anak yatim ka rumah. Nah, atau nyo antaan sajo ka tampek panti asuhan, ka rumah sajo yang dunsanak, pihak bako yang kontan-kontan. Itu termasuk upacara bentuk itu. Jadi, ndak do, banyak prosesi ndak lahia bentuk itu sih doh. Iyo, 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 iyo. Ndak sampai lagi, ya, anu, apo namonyo? Lah, iyo, mode itu sih alah tu. Alah, alah, kan, alah. Awak kini kan bentuk itu sih. Iyo. Lah bara umua no. Iyo. Bilo ni lah pandai sih no bajalan nah. Iyo. Ndak tahu sih awak kan. Iyo, jadi, kalau awak pikir-pikir, prosesi-prosesi adat itu, itu awak ko berdasarkan agamo awak. Kan iyo tu. Anak ko diperkenalkan jo awak sambuik anak, bahagia awak. Iyo. Kemudian anak ko ndak sambarang sih awak mambaoknyo kalua dulu tu. Ado lo prosesinyo. Manjak tanah lah namonyo. Iyo. 7 bulan. Motong rambuik, ndak sambarang-barang potong sih doh. Kemudian, itu mengenalkan anak jo alam, jo lingkungan lua. Iyo. Jadi sabalun tu anak ko di dalam se dulu. Tu anak dulu tu, jarang lo anak-anak dulu kan ndak ado lo urang panyakik-panyakik. Iyo. Proses-proses tu urang tuo dulu tu tahu. Iyo, iyo. Umua sakiko anak bisa dibawa kalua. Jadi, aturan-aturan yang dibuek dari adat wak ko sesuai jo aturan yang ado di dalam agamo, nah, Al-Quran. Nah, jadi, wak cacaliak, baa anak urang dulu, baa urang kini, nah, itulah. Awak barek aturan iko dulu, urang saisuak tu dulu manyesuaikan jo alamnyo. Jadi, anak-anak ko diterimo di lingkungannyo. Nah, diterimo. Kan proses-proses itu kan memperkenalkan anak tu. Betul. Kalau kini awak lah tahu lah gadang sin. Ya. Iyo. Kalau dulu dari hamil lah diperkenalkan. Jadi anak tu mudah masuak kamanyo. Jadi itu tujuannyo, Bundo, yo. Biar tahu ko nyo anak ko dari lahianyo, dari dalam paruiknyo bahkan, yo, Bundo. Jadi tahu, ndak takajuik se, lah gadang se nyo. Lah gadang se nyo. Kan untuk itu banyak kini kan, ndak kenal urang keluarga. Oh, iko iyo patang ko 7 bulan no. Patang ko baru mambuek janji. Iyo. Jadi, secara anu, Bundo dek lah umua lah anu, emang melihat kehidupan, oh, beda zaman dulu, zaman kini. Kini kepedulian anak kurang. Kan kurang sih tu, di lingkungan no. Iyo. Nah, kalau dulu tu kepeduliannyo, nyo kama pai, pai ka rumah bako, pai ka anu, pandai menyesuaikan diri no. Tah dek itu ge, Bundo, dek ndak ado prosesi-prosesi nan dilakukan. Prosesi nan wak membentuknyo, man. Ko namono, mungkin yang kato awak membentuk tu kalau anak berhadapan wak aja-aja. Iyo. Jadi dari proses itulah. Iyo, iyo. Caliak-caliak baa kok santiang urang dulu mangaji, baa kok. Jadi aturan-aturan tu nan kini ndak wak laksanakan leh. Iyo, iyo. Jadi wak Bundo marasoan tu deh. Ko kurang, ko ndak do lakukan, ko ndak do. Anak-anak kini kurang bisa manyempatkan diri di mano-mano. Batua. Iyo. Kalau awak urang Minang, urang Minang ko dulu kan ndak ado urang basakolah tinggi lah doh. Sejarah-sejarah kamanyo pai nyo bisa manempatkan diri. Batua. Ha? Caliaklah, mendirikan kota-kota. Banyak berasal dari urang Minang. Batua. Urang dulu pai marantau, setelah selesai prosesi khatam Al-Quran tu. Iyo. Jadi, khatam Al-Quran urang dulu ndak samo jo urang kini doh. Khatam Al-Quran dulu tu baraja adaik jo baraja agamo. Lah bisanyo dimanon ka dirinyo. Iyo, jadi nan Bundo caliak kini ko baa Bundo, yang zaman-zaman kini ko, menurut Bundo masihkah dilaksanakan hal-hal nan demikian tadi tu yang Bundo caliak? Atau hanyo babarapo, iyo? Itu mangkonyo wak non, wak kok, ya, ndak kok dapek, seharusnya kita laksanakan. Seharusnya, Bundo. Seharusnya, itulah kewajiban awak. Iyo, tapi baanyo nan Bundo caliak. Kewajiban awak nan tingga di kampuang. Iyo. Atau awak misalnyo bisa, awak samo urang Minang, samo-samo tingga di rantau. Iyo. Walaupun awak tingga di rantau, prosesi itu tetap awak karajoan. Contoh Bundo, anak kakak Bundo, yo, no marantau kan? Iyo. Tapi lai urang Minang, no jo. Tetap jo kami karajoan. Baa ni jo bulan, bawa ka rumah awak, kan, tu. Baa anak no lahia bakarajoan, bawa jo bareh. Iyo. Oni, pokoknyo namono awak urang Minang, awak karajoan manuruik adaik budaya awak. Iyo. Ha, awak kalau disabuik urang, ndak ado ciek alahnyo di karajoan tu. Kalau awak disabuik awak urang Minang, tapi ndak baradaik urang. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Kan anak-anak silo, ang ndak baradaik mah. Kalau disabuik ndak baradaik, awak berang kan? Iyo. Itu. Jadi adat tu itulah. Iyo. Untuk menguatkan keberadaan awak, kebersamaan awak di dalam lingkungan. Apolagi awak kalua, oh, urang Minang. Iyo. Tapi awak urang Minang ndak awak lakukan. Urang tahu kan, urang Minang begini, begini. Jadi, itulah cerminan awak. Kalau lah kalua tu lah istilahnyo lah Minang. Iyo. Kalau awak di, anu, di kampuang awak, misalnyo bundo urang Tigo Baleh, ndak bundo karajoan, nah, urang Tigo Baleh nyo tu, ha, ndak dikarajoannyo doh, ndak do no adaik no, nagari awak sabuik urang. Iyo. Sudah nagari awak, suku awak sabuik urang. Betul. Jadi prosesi adat itu, itulah guno no. Untuk menyatukan, awak bisa bersilaturahmi, iyo, menyalin silaturahmi untuk lebih kuat. Jadi awak ndak bisa sembarang sih menyalin silaturahmi, jo caro adaik awak ko lah. Iyo, iyo, iyo. Awak urang Minang menyalin silaturahmi. Jadi, iyo, ya, alhamdulillah, kalau awak urang Minang ko manyalin silaturahmi, yo kekerabatannyo tinggi. Iyo. Lai anu, tinggi apo urang Minang. Yo urangnyo budaya tinggi. Jadi baa awak bersilaturahmi jo urang, lai bisa urang manarimo. Tapi kalau ndak do disampaian urang awak ndak baradaik, Iyo, iyo, iyo. Itu yang anu awak kan. Nah, jadi adat itu, itulah prosesinyo. Dari mulai dalam kandungan, ya, Bundo. Tu ah. Menjalin, manampakkan caro awak bersosialisasi. Iyo. Tu pentingnyo. Jadi, taraso kalau awak kalua dan awak membuat keluarga baru, taraso kan? Iyo. Cuman kini karano urang kini ko baralek sahari abih, baralek di gaduang, iyo, pitih banyak abih. Iyo. Ya, wahnyo sih nan nampak no. Iyo. Tapi untuk silaturahmi no sudah tu, iyo, iyo, alah mano surang sih leh. Jadi, kalau adaik awak ko ndak paralu wahnyo doh. Jadi, lai terlaksana. Itu kan, adaik tu bisa dipagadang, bisa dipaketek. Iyo, batua. Ko samakin seru ko yo, Bundo. Tapi kito break dulu sabanta yo, Bundo, yo. Dunsanak Budaya, pastikan masih di Pasan Mande, sasudah ko kami baliak-baliak. RRI Digital dengan tampilan baru, berbagai konten kolaborasi dari berbagai program nasional, termasuk siaran visual langsung, siaran radio langsung, daftar putar musik, podcast, berita video, dan berbagai fitur interaksi pengguna dalam permainan. Berbagai konten menarik seperti suka, komentar, dan berbagi, serta obrolan langsung dengan penyiar dan pengguna. Pesan langsung dan fasilitas obrolan pribadi antara pengguna aplikasi juga tersedia. RRI Digital. Tersedia di Google Store dan App Store. RRI Digital. Saya pernah berpikir, kita hidup di dunia ini untuk apa sih? Untuk gontok-gontokan? Untuk saling bermusuhan? Atau mau perang-perangan? Siapa yang mau itu semua terjadi? Apa karena kita berbeda? Memiliki kulit yang berbeda? Bahasa yang beda? Atau suku bangsa yang beda? Kita hidup untuk bahagia. Dan untuk mencapai kebahagiaan itu, mesti ada kebersamaan dan saling di antara kita. Ya, kita adalah makhluk sosial, makhluk yang tidak mungkin dapat hidup sendiri tanpa bantuan orang lain. Apalah artinya hidup ini kalau sudah nggak ada saling hormat, saling menghargai, saling mengasihi, dan saling membantu? Kita mesti ingat bahwa kita adalah satu. Mari bersatu dan bangun negeri ini bersama dengan layak agar tak kalah di mata dunia. Itu tugas kita. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Tim Produksi Radio Republik Indonesia. 92,1 Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, kalau gitu aku puterin nih lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang, tapi belum pernah diperjuangkan ya. Oui, allô ? Excusez-moi, je suis dehors. Ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang. Walah, Mar, Mar. Aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Tek kirimi salam balik neng TikTok ya. Samo-samo. Bundo, jan cak main TikTok taruih. Ho, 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 ho. Bundo, awak baru dapat info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elok-elok Buyuang, banyak panipu. Ah, indak lah Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja toh. Tapikir kowe anugerah terindah, nyatane kowe mung dadi. Paten kali lagu campur sari ni. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana? Dunsanak budaya, kito baliak di acara Pasan Mande. Kito masih mambahas seputar acara iko ko yo, Bundo, di upacara adaik salingka kahidupan. Tadi lah panjang leba, dunsanak, kito masih basamo Bundo At, ya. Bundo, tadi alah dari kelahiran, Bundo, kan dari kandungan. Iya. Ah, ado lo baliak Bundo, kato Bundo tadi kematian lah, Bundo. Ah, mungkin Bundo bisa carito tentang kematian ko, ko nampaknyo panjang yo, Bundo, yo, kalau membahas tentang kematian ko yo, Bundo. Ah, baa nyo, Bundo? Ah. Yo, setiap yang hidup pasti akan mati. Iya. Jadi prosesi adat salingka kehidupan tu, tadi lah awak bahas, dari mulai kehamilan sampai kelahiran. Ah, kalau lah lahia tu awak yo, ah, tu ndak tahu awak leh. Entah panjang umua awak, entah pendek yo. Betul. Ah, jadi kini wak bahas sajo dulu setelah kelahiran, baa lo leh prosesi adat tentang kematian. Jadi, baa manuruik adaik Minangkabau atau adaik salingka nagari Kurai Lima Jorong, Kota Bukittinggi. Kalau dalam prosesi adat, lah maningga seseorang, baiak lalaki maupun padusi, pertamo sakali, awak keluarga, karano awak ko keluarga basuku ka ibu, awak tingga jo ibu, yo. Iya. Yang awak ko adolah milik dari bako awak. Ha, itu namono kaba buruak bahambauan. Ha, urang lain lah tahu diimbauan di musala, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya. Ah, telah berpulang ka rahmatullah si anu, usia sekian ini, ya. Tu lah tahu urang tu baimbauan urang namonyo tu. Ah, ndak na diimbauan ka rumah. Iya. Urang lah, asal lah tahu situ datang urang takziah ka rumah awak. Tapi dalam prosesi adat, kalau kematian, nan ka bako iyo baimbauan. Ah, awak maningga, pertamo diimbauan urang dulu ka bako, ado keluarga awak yang manyampaian. Ah, awak, kalau kini batalepon ge kan? Iyo. Kalau manuruik adaik, walaupun lah awak telepon, awak datang jo ka rumah bako awak tu. Kalau dakek misalnyo kan. Iyo. Ah, tapi itu nan dari ka imbauan, diimbauan ka bako kan, ko ndak kata anu di urang tu pamio. Sakik-sakik, ah, imbaulah ka bako no ligo. Ah, jadi, nan ka bako, artino ka keluar apak awak tu, iyo baimbauan. Ah, diagiah tahu nyo. Ndak baambauan, diimbauan. Setelah tu nyo urang keluarga bakuak tu lo lah yang manyanyampaian biko. Nyo dulu datang. Tu. Jadi yang lain-lain kalau lah tahu datang. Tu yang kaba buruak baambauan. Jadi wak ndak na diimbau urang, lah tahu wak urang maningga, sunaik lo awak datang, pergi takziah. Tapi kalau kaba baiak diimbauan, ado urang baralek. Yo. Kalau wak lai disiriah urang, wak wajib manghadiri. Diagiah no undangan, diberitahu no lah ka awak. Yo. Tu wak wajib manghadiri. Yo. Tapi awak bakarik na jo urang tu, raso awak bakawan arek na. Tapi pas baralek awak ndak diundang urang, iyo ndak datang awak. Iyo, batua. Ndak, tu namono manambah alek urang. Karano baralek tu urang lah baetong sekian tamu. Tamu undangan no sekian, tamu imbau no sekian. Jadi kalau datang wak tu badoso lo wak, manambah alek urang namonyo. Batua, batua. Jadi kalau baralek ko iyo baimbauan. Kalau kemalangan bahambauan, tu artinyo yo. Iyo, iyo. Ndak dibari tahu na di urang, awak sunat datang pergi takziah. Iyo. Tu bedanyo yo. Jadi baa prosesi adat, nan si bako cako tu datang mambaok sakabuang kain kapan. Iyo. Tu kain kapan dari bako tu, tu mangkono bako tu capek-capek tibo. Kain kapan yang pertamo tu kain kapan bako, dari bako. Iyo. Bako wak ndak ado lai, baa tu, Bundo? Pasti ado. Lah maningga na dunsanak apak wak sadono, kamanakan apak wak, pasti ado nan jauah no. Kaum no lah. Pasti ado. Nyo tahu nak pusako si anu si nan. Nyo baok kain tu, itu kain kapan bako. Tu. Oh, iyo. Kemudian bako tu datang mambaok kain kapan, mambaok kain paraok. Iyo. Jadi nan mambaok kain kapan dalam prosesi kamatian ko, urang yang ado bertalian nasab. Senasab, sia nan mambaok kain kapan tu? Apak wak baradiak kakak, yo. Anak adiak, kalau apak baradiak kakak ko, apak baradiak kakak laki-laki, awak saudara namonyo tu. Dunsanak apak namonyo. Iyo. Nah, tu nyo baok kapan tu. Apak awak maningga nyo baok kapan, awak maningga baok kapan, anak dunsanak apak awak maningga awak baok kapan. Nan itu bako tadi tu mah, itu hubungan sanasab namonyo tu. Wajib tu awak mambaok kain kapan. Iyo. Itu adaik, selain dari adaik tu, agamo tu, talian darah. Jadi ndak sembarang-sembarang urang mambawa, ano, kapan. Kapan. Jadi kadang-kadang ado awak di dalam organisasi, misalnyo dalam kantua ko, maningga kawan, itu hubungan persaudaraan organisasi awak leh. Betul. Karano organisasi awak tu, awak buek organisasi tu karano awak lah manganggap awak satu keluarga. Iyo. Ha, tu. Jadi, nan agama tu anu awak bentukan awak tu, nan agama tu bentukan Allah. Awak sedarah. Ha, tu baok kapan. Baa ko ndak anu, Bundo, misalnyo, sia lai nan mambaokan kapan untuak Bundo? Ha. Anak dunsanak Bundo, laki-laki. Ha, anak pusako bahaso awaknyo, yo. Iyo. Bundo punyo saudara laki-laki. Ha, saudara laki-laki Bundo tu punyo anak. Kalau nenek no, artino amak apaknyo maningga, nyo baok kapan. Tu hubungan nasab. Bundo saudara perempuan bapaknyo maningga, nyo baok kapan. Oh, iyo, iyo. No saudara, iyo. Anak-anak saudara laki-laki Bundo tu, darah dagiang Bundo tu. Iyo, iyo, iyo. Nyo baok kapan ka Bundo. Tu wajib nyo baok kapan. Tu baa lo yang sepupuan jo Bundo. Iyo. Anu, atau cucu Bundo. Kan ndak darah dagiang wak cucu lai doh. Iyo. Anak-anak sanak Bundo tu no baranak lo. Tu anak no tu datang ka rumah induak bako lah tibo no. Iyo. Tu ndak sadarah jo, anu, jo Bundo lai namo no doh. Inyo mambaok amplop sajo. Mambaok, magiah pitih ka saraik sajo. Jadi yang mambaok kapan ko urang nan bertalian darah jo awak. Kalau organisasi itu awak lah membentuk persaudaraan. Itu hubungan silaturahmi sih lah itu. Iyo, tapi yang wajibnyo tu kain kapan tu, hubungan tali darah. Nah, tu kalau lah mbok kapan wak, tu tantu mbok kain lih. Oh, kain, kain parauak. Iyo. Nah, jadi urang nampak no di Bundo nan mbok kain parauak tu urang salingka nagari Kurai ko sinan. Daerah lain ado yang mbok kain panjang. Oh. Ya macam-macam lah kan. Iyo. Jadi dalam apo, prosesi adat kematian ko, di situlah wak nampak apo hubungan urang-urang jo urang, bakok magiah kain kapan, apo karik no, oh, no sakantua. Oh, no, oh, majelis taklim tu. Iyo. Ha. Komunitasnyo. Oh, tu anak pusako si anu tu bako no. Ah, tu anak pusako no. Ah, sinan urang tahu karik-karik kerabatnyo. Iyo, iyo, di ketiko kematian. Iyo. Bakok mambaok kainan no. Iyo. Ah, tu anu no, induak bako no. Ah, tu manunjukkan apo hubungan awak ka urang nan si mati tu. Iyo, iyo. Ah, tu awak mambaok kain dan kain kapan. Kemudian, selain dari itu nan dibaok lai, yo bareh. Ah, bareh. Jadi, kalau pitih, itu awak ado hubungan karib kerabat, tapi ndak sadarah. Ah, tu pitih doh awak. Oh. Bak kecek Bundo cako. Iyo, iyo, iyo. Bundo, ali namonyo tu, ha. Ah, cucu lah dari Bundo lih. Ah, tu no mambaok, maningga no. Ah, tu nah, no ndak darah dagiang Bundo lih, no kan cucu. Ah, tu bako no lo yang punyo lih kan. Ah, tu Bundo mambaok pitih misalnyo kan. Oh, iyo. Cuman urang-urang kini kalau lah takarik saketek nyo baok si kapan lih. Iyo, iyo. Nyo sabananyo pitih amplop wak agiah tu. Ah, kok 20 ribu lah, kok 25 gitu, ha. Isi amplop si kalau cucu-cucu tu amplop leh. Kalau manuruik nan sabana no. Iyo. Ah, tapi urang kini, oh, ko cucu dia no. Kalau cucu Bundo iyo mambaok anu no tu, ha. Ah, cucu dari ransanak Bundo misalnyo. Ha. Itu tu amplop. Pitihnyo tu, ha. Jadi, di situlah di prosesi kematian tu nampak karik-karik awak. Iyo. Kemudian, nan maningga ko mamak di awak, atau dunsanak laki-laki awak. Iyo. Ah, maningga di rumah bini no. Ah, tu nan dunsanak awak tu kan awak punyo doh. Kan awak punyo no doh. Batua. Ah, inyo tingga ka rumah bini no kan. Ah, kalau nyo urang Minang sabananyo tu, waktu no sakik-sakik tu, awak datang keluarga padusi, keluarga awak, dunsanak ko datang. Ah, ko mangecek wak ka anak no, ka bini no. Atau anak no sili ndak do bini no, mangko lah, dek mamak ko lah sakik, nampak no baliau lah no, bialah kami lo lih marawat baliau. Tu nah, baranju awak jo anak. Oh, ndak, bialah kami manuan baliau samampu kami, kecek anak no. Ah, iyo. Tu. Pas maningga baliau, keluarga awak laki-laki ko, keluarga mamak ko, awak ambok kasua, manjujuang kasua ka rumah anak baliau tu. Baa kok ambok kasua awak? Untuak mambaok baliau. Oh, lah dirawat dek anak no cako maningga. Iyo. Ah, karano baliau tu kan milik awak doh, milik kaum awak. Ah, bialah baliau bakubua di tampek kami. Ah, kadang-kadang anak kan ndak amuah. Iyo. Ah, nyo lah babujua di rumahnyo, lah sakik di rumah no. Kadang bialah karano kami lai, bialah bakubua baliau di siko. Ah, kan untuak itu. Iyo. Itu berdasarkan kesepakatan, kesepakatan. Tapi nan awak sebagai pemilik beliau, kamanakan beliau, awak berkewajiban. Itulah kewajiban awak. Maminta baliau awak rawat, maminta baliau kalau maningga bakubua, ah, tu caro no, baok kasua. Iyo. Ah, prosesi. Itu prosesi adat doh. Kadang ado lo awak ko, lah dirawat dek anak no, lah sagalo, awak niang sih. Iyo. Iyo. Ah, bantuak ndak punyo awak sih. Ah, tu. Jadi, itu nan ka awak ingek-ingekan. Iyo, iyo. Artinyo, yo, adolah ungkapan kepedulian awak tu. Ah, antaro bako jo anak pusako. Ha. Lah dilawat di anak pusako, awak ndak manyarah sih bantuak itu doh. Iyo. Bantuak itu lo anak pusako. Kadang lah pulang apak no ka rumah bako no, nyo padian si lo. Iyo. Ado lo, apo namo no tu, raso ko dino gitu. Jadi sinan lah awak terjalinnyo silaturahmi. Itu kan untuk menjalin silaturahmi tu. Batua. Adaik awak tu. Itu tujuannyo untuk itu tu kan. Artinyo ndak saling menyinggung, walaupun lah anu na akan terjalin taruih. Jadi adaik ko guno membentuk silaturahmi awak. Antar keluarga, antar suku, antar nagari lih, antar daerah. Iyo. Cubolah awak bakarik jo urang daerah lain. Iyo. Pasti awak akan mancari lo, urang Batusangka baa caro no. Kalau kamatian no baa, batanyo lo awak kan. Iyo. Karano apo, untuk manjalin, indak sapanuah no, saketek lai taisi jo di awak kan. Lai jo lah. Ko lapeh sih, dikecek urang ndak ado nah, urang Bukittinggi tu baradaik doh, ha. Oh, pai manyanguak kamari lapeh laleh sin, kan ndak di awak, ndak di urang tu. Jadi adat itulah yang mengatur awak sabananyo. Adat itulah untuk mengatur baa awak, hubungan awak baik-baik sadonyo kan. Dalam keluarga dulu. Iyo. Dalam suku, kaum. Iyo. Antar nagari leh. Iyo. Itulah. Iyo, iyo, iyo. Jadi, itulah adat wak tu. Tu mengenai kematian tadi. Kemudian, baa prosesnyo kematian. Cuman kini Bundo mancaliak kalau pai takziah, tentang urang maningga ko, ha, awak di Bukittinggi ko gai lah banyak nampak di Bundo. Alah sagalo main upah sen. Iyo. Sedangkan penyelenggaraan jenazah adalah fardu kifayah. Awak yang bertanggung jawab basamo. Awak anak kamanakan. Ndak ado anak kamanakan urang kampuang. Iyo. Ndak ado urang kampuang nagari. Nah, jadi jangan lah maningga amak awak, apak awak, sagalo no, baimbauan ka urang nan anu, urang tu surang se nan manyelenggarakan. Nah, jadi, penyelenggaraan jenazah ko ingek se lah di awak, baraso awak ko ka pai lo. Awak adoki urang ko, awak ka diadoki urang lo isuak. Batua. Baa lo caro, pasti awak akan mati lo. Iyo. Nah, jadi awak maadoki urang ko, awak akan diadoki urang lo. Jan, awak kan ado ko. Awak ndak biaso. Ha, maadoki urang mati, sado awak ka mati. Iyo. Tu mangkono ado aturannyo. Aturan dalam adat awak. Ndak semua awak, yang urang yang punya budaya, ado aturan-aturanno. Batua. Dari mulai kelahiran sampai kematian tu ado aturanno. Iyo. Jadi kebiasaan bantuak itu. Jadi, awak nan mudo-mudo, anak-anak bundo, cucu-cucu bundo yang mudo-mudo, kalau ado kejadian, kematian, kemalangan di kampuang, pedulilah anak mudo. Anak mudo ko dari mulainyo. Baa kalau, anu, kalau ado urang yang maningga, apo peranno anak padusi nan anak gadih, iyo mangumpuan aia misalnyo kan. Batua. Atau manjalankan, apo namonyo, sumbangan. Urang tu kan masak tu. Ko nan mudo-mudo ko, ko nan mintak sumbangan, mintak bareh kan. Beko mangumpuan, namonyo ibu-ibu masak. Biasakanlah hal gotong royong seperti itu di tempat-tempat awak. Iyo, ko biasonyo nan nampak nan takziah tu urang-urang tuo se. Lah tu amak, lah tu apa, lah wakil, kan? Sabananyo awak. Iyo, awak, walaupun kadang-kadang iyo awak caliak nan pai manjanguak ko urang lah bungkuak-bungkuak. Batua. Ha, nan maraso, amak se lah, enek se lah pai. Ha, inyo indak. Jadi, kalau manjanguak ko kok dapek yo, kok urang bakarajo awak. Ha, pulang karajo laki juo lah. Iyo, iyo. Ha, namonyo tu langkah awak pai manjanguak tu diridai lo dek Allah. Ha, Jadi, jan pai baralek seh. Ha, kalau nan baralek, nan ka rancak-rancak, ah, capek awak pai. Tibo manjanguak, ah, basuruah si amak nenek awak pai. Iya, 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 iya. Dari situlah awak barajanyo, baraja baa prosesi-prosesi tu awak mulai dari awak mudo-mudo ko. Batua, batua. Karano adaik ko di sakolah ndak lo baraja, cuman dalam lingkaran kehidupan awak. Baa awak bersosialisasi jo urang, jo masyarakat, dari situlah awak tahunyo. Cuman kini lah banyak, kalau zaman bundo dulu ndak ado urang sosialisasi-sosialisasi, cuman urang tuo-urang tuo dulu nyinyia manyampaian. Batua. Ha, nyinyia manyampaian. Ndak na anak no diberang ino juo. Salah awak misalnyo pai baralek, salah awak manyuok, diberang ino awak. Kalau kini ndak. Ah, jadi anak, ndak do baraja makan bajamba anak-anak kini. Ah, jadi, dari itulah harapan bundo kepada generasi sekarang, apa namanya, generasi Z, ah, namonyo kini. Gen Z, iya. Jadi, pedulilah dengan lingkungan, pedulilah. Kalau nan kematian pasti akan tibo di awak. Batua. Ha? Dalam sekian putaran tahun, dalam keluarga awak pasti ado yang pai. Itu no akan tibo di awak. Ndak bisa awak menghindari tu. Batua. Jadi, urang mati sabalah tu, di sabalah rumah awak, awak ndak peduli. Ah, baa awak mangadoki urang, urang nanti itu lo ka awak nanti. Nah, kemudian, kalau bundo sampaian tu mengenai nan dibaok kan, ah, baok kain, baok kain kapan, kain kapan dibaok urang yang ado berhubungan tali darah atau hubungan nasab dengan si mayat. Nah, tu kewajiban no baok kain kapan. Kalau kain paraok, ah, kalau nombok kain kapan lah otomatis nombok kain paraok. Ah, kalau awak urang Kurai. Ah, tapi kalau urang Minang tu, nyo ndak salalu ado kain paraok doh. Ah, misalnyo awak jo urang Batusangka, urang Padang Panjang, tapi nan kain kapan nyo akan mambaok tu. Ah, nyo ado hubungan tali darah. Jadi kalau Minang ko, hubungan nasab tu lah urang adaik bersandi syarak, syarak bersandi kitabullah, lah ado tu di dalam, apo, budaya awak sadonyo. Tapi kain paraok tu, kain paraok urang mati tu, tergantung daerah sin. Urang ado kain panjang gai dibaok urang kan. Nah, jadi itu ndak selalu urang baok kain paraok, nyo mambaok kain kapan. Paraok itu manandakan sia apo hubungan. Bako mambaok bana anu, ah, tu walau ado hubungan kekerabatannyo. Ah, jadi itu tentang prosesi kematian. Kalau adaik Kurai, adaik salingka nagari, setelah mayat dikubur, ah, tu mandoa di pusaro. Ah, di pusaro tu disampai lo biko dek cadiak pandai no kapado hadirat yang hadir, biko awak tahlilan atau ratik, nah, ratik di rumah salamo 3 hari. Ah, tu ratik. Ah. Sabagian lai mangarajoan, sabagian indak. Ah, tapi tampaik bundo lai bakarajoan jo. Ratik, sudah mugarik tu urang jamaah musala tu, musajik datang ka rumah. Itu tahlilan. Tahlilan tu mambacakan ayat-ayat, ya, mangaji Yasin. Ah, tu ado ceramah. Ceramah untuak si urang punyo rumah. Manjelang Isya, pas azan tu lah salasai, urang tu baliak lo ka surau baliak. Ha, sampai 3 hari. Ha, tu, kalau dulu adaik Kurai, ari nan katigo tu namono mambuek lapek kareh. Ha, lapek kareh, lapek ko barusi jo tapuang. Bagiah garam, bagiah gulo saketek. Tu namono lapek kareh. Tapi kini ndak ado lai doh. Ndak ado lai doh acara tu, cuman bagi karib kerabat awak, misalnyo kok bako awak, anak pusako awak, nyo kan datang sampai 3 hari tu doh. Ah, nyo mambaok kue, kok makanan lah tu, biko untuak, ah, tu sudah urang maratik, ah, nyo ataan makanan. Ah, itu sabananyo ari katigo tu silaturahmi keluarga, ah, kok mamincang-mincangan, baa amak wak, apak wak. Nah, kok lai go baliau bautang, ah, sagalo, ah, tu diperbincangkanlah di hari yang ke yang katigo. Tu dulu acara makan-makan. No, ndak ado ge. Yo, kalau makan awak sadang awak jo keluarga tu sih kan biasonyo doh. Iyo. Tapi tidak memberatkan ka urang nan sedang mandapek musibah. Iyo. Dapek duka, yo. Kalau di rantau tu, keluarga-keluarga awak tu lah dibaoknyo tu. Kadang lah panuah lo dapua dengan pambawaan-pambawaannyo tu kan. Biko banyak balabiah, tu nyo bagi-bagi lo ka tetangga, biko banyak bana pambawa-bawaan urang, dibagi, kan berbagi lah namonyo. Tu. Jadi di malam katigo. Kemudian ado namono nan 7 hari, manujuah hari. Ha, tu ndak ado doh. Tu awak sini. Awak setiap setelah salat, awak mandoakan urang tuo awak atau almarhum, almarhumah yang sudah mendahului awak. Ha, tu, itu upacaranyo di adaik Kurai. Nah, kemudian setelah 40 hari tu naiak tanah badan lah namono, alah. Sabananyo tujuannyo itu bukan anu, awak makan-makan basamo kumpua-kumpua tu bukan, kadang ado lo urang mangecek no, oh, makan di anu. Itu ndak, artinyo bersilaturahmi, mangumpuan awak anak-anak sadonyo. Maknanyo dari awak 40 hari tu awak berkumpul. Kalau ndak ado itu tu kan ndak bakumpul lah awak kan. Iyo. Kadang-kadang kematian itu salamo ko awak ndak basapoan, ndak baelok sagalo no, pas ado kematian tu sinan tu lah baliak terjalin hubungan silaturahmi awak baliak jo, kok awak badunsanak lah, kok jo bako, sagalonyo. Iyo, iyo. Jadi, upacara-upacara itu sadonyo dari kelahiran sampai kematian tu adolah untuk menambah kekerabatan awak, untuk memperbaiki silaturahmi awak. Jadi kalau awak danga kecek urang, "Oh, tu ndak anu tu doh, ndak anu," jadi tu menambah ndak ado silaturahmi awak. Iyo. Kalau awak ndak mandoa, tantu ndak kumpul urang ka rumah awak. Batua. Mandoa tu kan awak ngumpuan bersilaturahmi sabananyo tu. Iyo. Iyo. Itulah hikmah dari prosesi-prosesi adat tu. Iyo. Jadi, Bundo, dari pemaparan dari tadi nan partamo sampai akhir ko, dari kandungan sampai ke kematian ko, Bundo, mungkin ado nan ka Bundo sampaikan sabalun kito closing ko, Bundo, sabalun kito tutuik acaranyo di acara Pasan Mande kali ko, ado nan ka Bundo sampaikan mungkin di tema kito tentang upacara adaik salingka kahidupan ko, Bundo. Itu Bundo, apo yang Bundo sampaikan, mudah-mudahan ako adolah pembangkit, mengingatkan kepada generasi muda, ibu-ibu muda, untuk melaksanakan prosesi adat atau upacara adat. Jadi, upacara adat atau prosesi adat tu ndak selalu menyulitkan, tidak selalu harus dibesar-besarkan. Sadonyo ko, apo namonyo, untuk menjalin silaturahmi. Maafkan urang, ako, memperbaiki, membetulkan sabananyo ko. Iyo. Istilahnyo ko, marajuik. Marajuik komunikasi, silaturahmi, iyo, mungkin ya, Bundo. Kok nan kusuik bisa salasai. Kan dek karano awak bakumpua, salasai. Urang nan banuan-nuan, artinyo ndak basapoan, ndak baanu, bakelokan. Pas awak bakumpua, bisa baelok. Iyo, batua. Ndak ado tu doh. Kalau awak basamo, ndak ado kusuik ndak salasai, kecek urang. Itulah makna dari prosesi-prosesi adat waktu untuk memperbaiki, apa namanya, silaturahmi. Silaturahmi, kekeluargaan, kebersamaan, gotong royong. Gotong royong awak basasamo. Prosesi adat. Prosesi adat ko, kan lah Bundo sampaian tadi, prosesi adat salingka kehidupan dari mulai lahia sampai awak mati. Iyo. Ado prosesi adat tentang ekonomi. Awak batani, awak bataranak. Iyo. Batani basawah tu kan ndak sembarang-sembarang se wak doh. Iyo. Lai lo prosesinyo, baa awak ka basawah, baa awak ka mananam. Ha? Baa aia lancar, gotong royong. Ah, tu prosesi adatnyo tu. Iyo, bana panjang yo, Bundo, yo, pambahasan iko ko. Ah, tu prosesi adat tentang, apo namonyo, awak naiak pangkaik misalnyo. Ah, iyo. Awak mangucapkan syukur. Lahia cucu, awak merasa syukur. Iyo. Awak sakik, sehat. Iyo. Deh, den banazar wak kok siaik panyakik den, den banazar, den imbau anak yatim, den no. Ah, tu kan awak malakukan upacara tu. Ah, tu upacara adat, ada dengan, itulah, awak malakukan mangumpua-ngumpuan urang, magiah urang makan, itulah upacara awak tu. Jadi intinyo untuak manjalin silaturahmi ya, Bundo, yo. Manjalin silaturahmi. Ah, Bundo, kito alah ado di ujuang acara kito, Bundo. Tarimo kasih banyak ateh atensi Bundo hadir di acara Perampek di Pasan Mande. Dunsanak budaya, sampai di siko dulu kebersamaan kito di acara Pasan Mande untuk hari nangko. Semoga bermanfaat. Salamaik siang, sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari Jalan Profesor Muhammad Yamin, SH, nomor 199, Aur Kuning, Bukittinggi. Inilah 88,9 FM, Programa 4, Radio Republik Indonesia Bukittinggi. Suara Budaya, Ranah Minang.